Ne îtîqat mendo, ne kewra mendo, ne misayîb mendo, ne toa mendo. Bütün Tirkî. Kes zonê ma qesey nêkeno. Kes nêvano ya Heq. Jêr xo vîra kerd. Jêr dîyarê xo vîra kerd. Ey ki ma xo vîra kerd. Ey ki ma xo vîra kerd. Zonê ma bizonê qesey nêkenê. Bütün zonenê qesey nêkenê. Kam qesey keno? Zonê ma xo vîra kerdî. Sarê Dêrsim ra hem van ke zonê xo xo vîra mekerê. Ha. Yanî zonê xo, her kes zonê xo qesey bikero. Nê, vozenê ewk, vozenê Tirkî. Vallahi zonê ma ma vîra nêşîyo. Uy, ya çê çikê o zonê ma mislemîse. Zonê ma ke şî, destê ma de toa nêmaneno. Îso ke moa ho ra bî zonê ma qesey keme. Axa hata ke merîme zonê ho qesey keme. Nê. Uy, ya Heq, ya Heq, ya Heq. Qendê, vallahi zonê ma rê ez berven, bervena. Qey zonê xo vîra bikeme?